Паян Раҫҫей регионӗсем тӑнӑҫлӑхран аталану патне Шупашкарти улттӑмӗш экономика форумӗ уҫӑлчӗ. Унӑн программинче конференцисем, семинарсем, ҫавра сӗтелсем, куравсем, презентацисем, ӗҫлӗ тӗлпулусем. Йӑлана кӗнӗ экономика форумне яланхи пекех Раҫҫейпе ют ҫӗршывсенчен килнӗ вун-вун делегаци хутшӑнать. Унӑн ӗҫлӗ программипе килӗшӳллӗн экономикӑн тӗрлӗ отрасльне пӗрлештерекен 19 тишкерӳ лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Экспертсем пӗрле пухӑнса промышленноҫ, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, ял хуҫалӑх, экологи, финанс тата инвестици ыйтӑвӗсене сӳтсе яваҫҫӗ. Шупашкар форумне уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енӗн инвестици хӑвачӗ паянхи пурнӑҫ ыйтнине туллин тивӗҫтернине палӑртрӗ. Паян вӑл икӗ енпе уйрӑмах ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Электротехника кластерӗ тата экологи тӗлӗшпе таса апат-ҫимӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес хӑюллӑнах хӑй ҫулне шырать. Ӳсӗмсем те ҫук мар. Тинтерех Етӗрнере ҫӗнӗ йышши хӑватлӑ сӗт тирпейлекен производство, Канаша соус хатӗрлекен предприяти хута кайрӗ, Красноармейскинче ав паян кирпӗч кӑларакан чаплӑ завод ӗҫлеме пуҫларӗ. Индустрипе техника паркӗсем аталанӑвӑн тепӗр пусӑмӗ. Яла пысӑк тимлӗх уйӑратпӑр, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Паян ял хуҫалӑх продукцийӗ ӳстерес тӗлӗшпе тӑрӑшакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын ҫӑмӑллӑх кредитсем илнӗ терӗ вӑл. Экономика форумӗн пленарлӑ ларӑвне паян нумай сумлӑ хӑна хутшӑнчӗ. Ҫав йышра Ӗҫлӗ Раҫҫей организаци, Глобализаци ыйтӑвӗсен институчӗн, Раҫҫей судебпе промышленность палатин, технологи платформин представителӗсем, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем, Аслӑ Британипе Израиль патшалӑхӗн ӗҫлӗ ҫыннисем. Паянах Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Экологи аталанӑвӗн технологисем ятлӑ технологи платформипе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусрӗҫ. Тинтерех республика Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетнӗ ҫӗнӗ хисепе Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ предприниматель ята тивӗҫнисен пирвайхи ушкӑнне чысларӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.